saluton, Jean-Jacques. Bonvenon en nia heimo en Hago, Nederlando. Dankon, Katalin. Dankon por havi min. Do, hodiaŭ estas la dekvina de decembro 2017, fama tago, la Zamenhofa tago. Ni festas ĉie en la tuta mondo, oni festas Esperanton, oni festas Zamenhof, mm-hmm. Estas la tago de la Esperanto libro kaj ankaŭ naskiĝdatreveno de edukado.net, yes. Ni ne forgesu. Kaj ni baldaŭ ekiros al la pola ambasadejo en Hago por partopreni grandan feston. Do, ĉu plaĉas al vi festi tiel kun esperantistoj tiun tagon? Jes, kompreneble, kompreneble. Estas bona okazo denove paroli en Esperanto. Kaj principe al mi plaĉas ĉiuj festoj. No, oh, esto, esto. Vi eĉ veturis 100-150 kilometrojn por yes, tio. Yes. Do, sed niaj spektantoj devas scii, ke vi estas vere speciala gasto ene de edukado, ne? Ĉar vi estas la plej diligenta onklo en la programo Ekparolu. Mm-hmm. Ja? Ĉu vere? Jes, vi estas. Ni ĝis nun okazigis kun la pasintjaraj sesioj ĉirkaŭ 800 sesiojn. Kaj ĉi-jare estas 650 iom da. Kaj vi kun viaj kiom da sesioj? Ĝis nun 61 sesioj. 61 sesioj estas la plej diliganta onklo. Mi gratulas kaj dankas vin pro tio. Ne dankinde, estis plezuro. Kaj pluraj onkloj, onklinoj ricevas donacon, kaj mi elektis donaci al vi tiun ĉi libron, kies titolo La arto labori kune estas ankaŭ iom simbola. Okaze de ronda datreveno de Humphrey Tonkin, kolegoj, amikoj verkis artikolojn omaĝe al li. Estas artikolo ankaŭ pri edukado.net en ĝi, do plia ligo. Kaj mi ŝatus, se vi legus la artikolojn kaj ekkonus la movadon kaj pasigus multe da tempo ekkonante yes. Esperanton. Do, denove dankon pro via laboro. Danko, estas tre valora libro. Yes, ankaŭ tre dika volumo. Do, mia plano estos legi 10 paĝojn ĉiutage. Do, viam aludas al la sumoo, ĉu ne? Yes, komenciĝos yes. Nova turneo yes. En januaro, sed viam komencu legi yes. Morgaŭ. Jean-Jacques, mi ŝatus demandi vin, kiam vi aliĝis al Ekparolu, kaj kial vi aliĝis? Kio kaptis vin? Bone, mi kredas, ke mi aliĝis lastan marton. Mm-hmm. Kaj kiam mi aliĝis, la kialo estas tre simpla. Kiam mi partoprenis la unuan fojon la Esperanta semajnfino de Esperanto Nederland, la landa asocio ĉi tie, estas vi kiu konvinkis, kiu instigis min estiĝi onklo. Kaj due vi instigis min partopreni la kerekzamenon. Kaj en ambo instigoj mi bone sukcesis. Yes, yes, tre bone, tre bone. Estus bone, se ĉiu estus tiom obeema kaj bona viktimo de miaj instigoj. Vi komencis labori. Mi scias, ke dum longa tempo vi ne estis en la movado kaj vi ĵus revenis al Esperanto-movado kaj tuj trovis iun tre utilan okupon, utilan por ni. Se ĉu estis utile ankaŭ por vi esti onklo en la programo? Certe, ĉar ankaŭ por la onkloj estas bona okazo paroli Esperanto. Ĉar mi ne parolas, mi ne havas la okazon sufiĉe paroli Esperanton, do kiel onklo mi povas praktiki la lingvon. Tre bone. Estas kungajna situacio, kaj por la onkloj kaj por la genepoj. Yes. Do ni havis ĝis nun pli malpli iom pli ol 100 genevojn, kiuj partoprenis vere en la programo. 33 finis jam la studojn kun 10, 12, eĉ 30 sesioj.
Do, kiom da geonklo, genevoi vi renkontis dum via laboro? Tio estas malfacila demando. Mi credas circau 25 gis 30. Gis 30 diversa in homo. Ciu estas quelcae pri ciui vivere havas concretan memoragion au raconton? Yes, yes, yes. Mi havas unu nevon ciu ciam revenis al mi. Oh. Li nur petis sesion con mi. Kai mi consilis ali ancau provi aliaen geonkloen. Se mi ne eraras, tiu estis nia championa nevo. Kiom da sesioi vi havis kun Georgo? Kun Georgo mi credas ke mi havis en tute dek kvin. Ja, dek sep sesioi. Do vere estos interese. Kutime la nevoi au ligigias alla sama persono au yes. Parolas kun du tri yes, personoi au sisteme electas ciam yes, alian yes, personon. Yes, yes. Do estas bone anco vispertis che ciu yes. Kutime venas por unu foio. Yes, yes. Eventuale revenas, yes, yes. Char ili vere volas profiti el diversai accentoi yes, kai yes. Okazoi, sed ni devus aparte demandi Georgon, kial li revenis. Yes, estas bona demando. Yes. Sed mi suspectas, ke li trovis la sesioin kun vi interesai, yes. Kai certe pro tio, do estas formo de laudo. Kai li donis multe da pokaloi por vi, estas yes. La plej altranga danko. Vi markas en la agendo por la semajno multajn lecionojn. Kiom da pli malpli? In mia agenda mi marcas prescao ciutage du sesioin. Du sesioin. Depende de mia tempo. En kiu tempo parto, tago parto? Ah, tio diferas. Persono el Americo, mi rencontas vespere. Cae la aliai el Europo en la dua, cioè la tua posta mese. Do tio signifas che vi indicas bonan tempo zonon, cer yes. Plurai yes. Captas vin. Yes. Kiel vi preparas vin al iu sesio? Ah, tio varias. Mi unue legas la profilon de la concerna Genevo, kai mi ancau legas la alian pritaxon, la antaŭ yeah. Pritaxon se do ĉu vi konsciiĝas pri la problemoj? Yes, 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 yeah. Kaj ankaŭ mi sendas al ili mesaĝon en kiu mi demandas ĉu vi volas paroli pri iu specifa temo aŭ estas iu pri kiu mi povas helpi vin. Kaj ili respondas kaj proponas temon kaj ni priparolas la temon proponatan de ili. Ĉu vi nur parolas aŭ uzas ankaŭ aliajn rimedojn, teknikojn? Ĉefe ni parolas, kaj se mi trovas, ke ili ne bone konas la retejon de edukado.net, mi dividas la ekranon kaj mi montras ili. Aha. Ilin kie ili povas trovi ekzercojn. Foje mi ankaŭ konsilas al ili specifajn ekzercojn por fari. Kaj estas ankaŭ estas unu nevo kiu sendas al mi mallongan resumon de la sesio en Esperanto kaj demandas al mi korekti la lingvouson. No, ja, tre interese. Ĉu tiuj sesioj, ĉar certe donas pozitivajn aferojn por la nevoj, ĉu vi lernis aferojn de la nevoj, yes, yes. Nevinoj? Yes, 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 yes. Ekzemple, kiajn aferojn? Mi havas kelkajn nevojn, genevojn, kun kiu mi dividas mian ŝatokupon. Mian ŝatokupojn, mi emas astronomio. Kai mi havas unu nevon kun kiu mi parolas pri astronomio. Mi estas kurema, mi kuras. Havas
uno nevo più ancora stas sportema che di parola spriti di un certo coupon no tre bene do ancora in più ciu pri cutimoi au landai interessaggio ciu vi lernis ion compreneble yes mi ci han demanda sal ili kie ili viv ili loggias kai tien mi lernas pri iliai landoi compreneble do al kiu vi consilus aligi alla programo kiel onklo yes kiel onklo exemple mi consilus fari tion al ciu kiu volas helpi aliain paroli en esperanto kai al tiui kiui volas pratiki la lingvon pli ofte. Do, fakte, per la programo ni helpas ne nur la komencintojn paroli kaj ekzercisin pri la lingvo, sed mia celo estis doni okupon por tiuj aktivuloj, kiuj bone regas la lingvon. Yes. Kai volas senti sin utilai kai fari ion de la hejmo do tio ĉe vi funkcias kiel li diris estas kongajna situacio yes ĉu vi planas daŭrigi la laboron en ekparolu yes. en la sekva jaro yes. do mi tre ĝojas kaj mi dankas vin en la nomo de ĉiuj genevoj viaj propraj kaj de la aliaj eventuale estontaj char vi devas ci ni tre alte taxas la laboron de la geoncloi vian kai de tiui aliai pli mal pli sesdec geoncloi kiui dedicas sian tempon kai scion por helpi en la movado. Kai nun ni ekiras alla Zamenhofa festo kai ni esperas inde honori lin nian lingvon kaj nian movadon. Gratulojn kaj dankon. Nedankinde, volonte farite, Katarina. Yeah.